Kachinghon korte le pen ingjir atum, neli pada ke comment aputhak alam si neli ningje dampo. Lasi comment alam isi adim along isi a-comment si thek thulonglo. Mane munthi peme pensi lam ningje nangji pulo, kalang ahok alam. Lasi la rong asar atum aphan alam along munthi peme pensi lam ningje nangji pulo, neli kamunthi dam ateng alam ke lapu henlo. Inut arong asar pulo tangte lake ahok lo don atum. Adam asar ta klemji pusita klem peme nangji, aron pechokji aphansi bor-i nangji. Lapen rong apangri pangdon seta kalanglo, mekar methur atum aning sam nangji. Recho kethe atum sitame ahok pangri pangdon pon peme nangji, det longri kevirvedetji aphansi alangtum klem pon nangji. Ako la det longri along kepavirdundedetji, kachekoidun thekji aphan ta rong asar abang ta kalanglo. Ro osomar tenten lapen thang amu vangve si rong asar pu chole putangte alangli akethe kere aphan chiri nangji pusi neli kejong dam. Lasi lake mek angden, ilitum theklok do mati, chinilo arong tin asar le, keheno-et pu kali, ba kethekthe-et pu kali, kachinine-et pu kali. Heta kachinine atum do pu aphansi neli pudamlo. Pu thangta kalidet, neli lonrek ta kalidet atum ta do. Halatum pulote longri aphansi chinine, arong amekar aphansi chinine, di kapangri kapangdonji aron akangting atovar japon rong le pute chokche pusi neli kejong damlo. Lasi labang ke badu arong asar ta kamatha abang le chepangchonon pusi neli kepudam. Ako isi a-comment abang dothu-iklang. Mane piso ke-en pen Hemprek kachesong ke chingbarbe pu. Hem rit pensi Hemprek aphan kachesonglo. Hem rit pen jongsi henodak le pute ente lake, pilo, itum kachesong ke jutkok pu. Hemprek kelongji aphan abang ke hem pensi itum kachesonglo. Lasi neli pangbar damlo. Piso ke-en atum ason dak thaklo, apinan pen apiso alangtum kachi-en kachido pen hem rit chokimdet aphi labangso akaprek dothulang pulote labang ke tangka alam adian si neli chinidam. Noi itum chesongbom, chesongbom, hak ingdeng isi an abang lithurok ama hadak tangka achap achap, abek abek tangka theklok amat, la emethang kachesong abang chiribu, halaso kachesong si nangji pulote chokche. Lasi hala inut arloso jongsi apinan aphan chiri kangbup ke la ke tangka meklo neli pomji abang ke. Tangka mek masi apinan aphan chiri kangbuplo. Kenangsot ke apinan chom pen ha arnam kepachorvek apinan aphan abang chibi kangkoksi ha kaprek along kedun ke la ke tangka mek kedo atum do pusi neli kepudamlo. Labang ke akecheboche alangtum akemang alangtum akachesong amatsi jutkok pu lake. Kachesong pute piso enlo mati di. Akai arjon mo aso aso aphansi lake kachesonglo. Kepereng verji, kechepechan verji lapen aron ateng kedodun thekji aphansi kachesonglo. Bonta halatum do thekthedetpo, lake jutkoklo kachesong amatsi. Monit akai inuttin kachesong. Hala Hemprek along kachesongdun ta kachesongdunlo. Kacheboche amo osomar kadokave ok apran me nangji ko, anane arve arni kangdak katelo kachesong ta kachesonglo. Lasi kachesong ason do-o pu alam abang ke chethan damlote aji dingkluji. Lapusi tangka mek pen ajoine kachesong atum abang ke chokche pusi neli kepudam. Nangli kachesong pote chesong peme nangji. Emek kepong thapre nangne, lapen bang alam arju thapre nangne, nangli kemang kopima kemang laso kachesong ke chepeplengvek nangji. Piso en tanglo ke, piso en-etlo pon ke osomar the nangji pusi chesongvek nangji. Hala bang apinan along, hala bang apiso along pu kali. Hemprek pen piso ke-en kachingbarbe kalilo. Ilitum piso ke-en itum ahem arit pensi kachesong along ta ledun unji. Dak hem rit pensi meme le pute chesong thekthelo lake. Kachesong abang kalilo ke, khei kepahenodun abanglo, longri kepahenodun abanglo, karvudun abanglo. Lasi ilitum aphan hako ko nokbe pumar aphan ta ekhang do, arnam masi kekhanglo. Mek langno, no langno, kangri kangkrang pen ke khei ra ithekthe, apot la chipakom tepu. Waisong akai aphan ta lasonsi pu mati di. Waisong ta ko-an ne kangtang kangsak. Alangli inutvetsi ari charni pon-et ta dun abang ave hala maso aron along. Alangli Waisong inutvetsi dak chesong damlo, pahai ta pahaidetlo. Aphi amang than mati. Aphi amang thanlo, nang arloso mehang lang plastic ari lapen nang hor junri Waisong pu. Hala ta kekroikre ajoinesi, pini arni ta itum kesung ram nang, langdam pulo tangte. Waisong akai kejut-ik kok ta lalo. Lasi lason thaksi itum akachesong along lahai kedo abo bat kedo atum ke labangso APHLC along vang nangne tan ongte neli kipu damji abang ke. Halason a-case kedo atum ke, halason aning asobhap kedo atum ke APHLC along ke vang nangne. Badu korte ingjir ta. Jo, lasi arnisi kaningje pen dia, tumi alam ko kaningje thu alam abangke labangso alam si neli kepektar ta. Hemprek pen piso ke-en chetonte kali, piso ke-en jongsi mela lele pute, Hemprek along chesong thekthe, isinat lo neli pumji abangke. To neli la-ansi neli lam thengton ikoklo.